Assalamu aleykum. Liberia Youth Group be dookuwo bula la ali kunna. Dookuwo meŋ ye a loŋ ko ali ɲanta ka diyaamu Gambiyankoolu ye. Diyaamoo ɲiŋ meŋ be a fo la teŋ, wo le mu ɲiŋ ti komeŋ ali ye feere ke youth, ɲiŋ gurupoo be daa wo daa duŋ, ali ye feere ke, ali ye ɲiŋ taa, ali ye a hawulu jee ka taa jee, ka a sawundi ka taa wo gurupoolu to. Because kumakaŋ meŋ ŋa kuma le moyi meŋ ye a loŋ ko a balafaa warata. A ka bo moolu mennu daa koto, i si a fo ko i maŋ balafaa soto wo. Jee, komanto n nana diyaamoo meŋ ke nuŋ jaŋ ko, Gambiyanoo moo 18 meŋ taata. Doo ye a safee Facebook to, a be Mansakunda against la, ko Mansakunda le ye a ke. Jee, wo moolu be ɲiŋ bankuŋ kaŋ jaŋ, doolu sanji 20. I faŋolu le wulita, i ye UN, i ko i lafita UN ye i sayindi, i lafita ka sayi. UN ye wolu sayindi, i ye wo kuma siifaa fo. Jee, wo ye naa bo jee, alitolu Gambiyankoolu, ali diŋolu be laariŋ kasoo kono. I be faa la jee luŋ wo luŋ. Jee, banku koteŋ moo ye naa wolu juubee, a bala i fee, meŋ keta UN koolu ti, IOM. A bala i fee ka i maakoyi puru i ye sayi ite la alifaalu kaŋ, janniŋ i bee be ɲuŋ na kuuraŋo detention kampoo kono. Wo le naa futa Gambia, fotaa maŋ soto noo jee, miirataa maŋ soto noo jee, fo ka a fo ko atolu la political party ka wo feeboo kamma la puru ka i ɲaa tiliŋ Mansakunda la, ka a fo ko Mansakunda meŋ maŋ sii foloo, wo le ye ɲiŋ moolu taa ka i deport ka i sayindi naŋ. Ɲiŋ mu balafaa baa le ti, wallahi. Fo atolu maŋ a loŋ ko ɲiŋ moolu be laariŋ daameŋ to, prison kono i be laariŋ wo le to. Bari n ko m maŋ a miira mennu faŋolu naata teŋ, mennu ka kumoo ɲiŋ fo Gambia, mennu sayita naŋ teŋ. M maŋ a miira i niŋ i diyaamuta, m maŋ a miira. Dukare, itolu diyaamulaalu, Dukare ŋa ali daani, ali a ke Ala niŋ kiilaa ye. Dukare, wo moolu, ali ye i ɲiniŋ moolu kono baŋ, ali ye i ɲininkaa. Fo Mansakunda le ye itolu sayindi baŋ? Nte Tambana Fofana, nte le ka diyaamu teŋ. Nte le ka taa kuuroo kono. Nte le ye laissez-passer dadaa ɲiŋ moolu ye. Biriŋ a banta, ŋa naa Mansakunda kontaki. Gambia diŋolu le be kuuroo kono jee, i be kuurandiŋ jaŋ, i be faa kaŋ jaŋ waati wo waati. Dukare, ali m maakoyi i ye muruŋ, i ye taa suwo kono. Maakoyiri meŋ mu duŋ fanaŋ, Mansakunda wo maŋ a ke de. Because i la kayitoolu biriŋ ŋa a baŋ ŋa a samba United Nations le. IOM, meŋ marata illegal immigrants olu. Wo le ye moolu biriŋ ŋa TC dadaa ŋa a dii i la, laissez-passer biriŋ ŋa a dadaa ŋa a dii i la. Niŋ i taata ka taa i la detention kampoolu kono, ka ɲiŋ moolu maakoyi puru i ye taa. Ɲiŋ moolu be laariŋ prison kono ɲaameŋ, ali maŋ a loŋ, niŋ ali ye a loŋ, hani moo meŋ balafaa dooyaata ko muŋ ne mu. Hani ite lafita ite la patiyo kaŋ, party coalition Mansakunda ɲiŋ ka a jensi, hani ate be lafiriŋ puru wo le ye boyi, ite tambi. Hani balafaa tiyo dooyaata ko muŋ ne, i te wo ke la wo. I kaloo ke i daa Gambia kono. Ɲiŋ moolu naata i ye tara jee, i naata ɲaameŋ i maŋ feŋ loŋ jee, i be sabatiriŋ ɲaameŋ i maŋ feŋ loŋ jee, i kaloo Gambia kono ka diyaamu moolu ye ko Mansakunda meŋ maŋ sii foloo, i fele ka moolu deport naŋ. Ali a ke Ala niŋ kiilaa, moolu meŋ sayita naŋ, ali i ɲininkaa baŋ? Dukare, ali a ke Ala niŋ kiilaa, ali wolu ɲininkaa baŋ? Walla Gambia diŋolu be kuwo meŋ kono jaŋ, niŋ a tara nuŋ moo, ali be damuta, ali ɲaa le ka i je. N ko moo taa ɲiŋ na loo la Gambia ka ɲiŋ fo jee, ka a fo Mansakunda le ka ɲiŋ deport naŋ ka i sayindi naŋ wo. Ali faŋolu le be a fo la, Dukare, ali sayi naŋ, ali a ke Ala niŋ kiilaa, ali sayi naŋ. Ali faŋolu le be ali dayiŋ, ali be a fo la. Ɲiŋ te Mansakunda ɲintaŋ kuu ti de. Ali wo bondi ali la campagne kuwo kono Dukare, ali a ke Ala niŋ kiilaa, ali wo bondi ali la campagne kuwo kono Dukare. Ŋa ali daani Dukare. Jee, ali la dindiŋolu, i ye doolu muta baa le kono, doolu be duŋ na Tripoli, i ye i muta. Ali faŋolu le, Libya problème meŋ tambita jee, ali bee ye a moyi le tuu. Gambia diŋo meŋ be muta, nte taata jee moo 70, wolu ŋa wolu register jee ka i la laissez-passer dii naŋ ka i dii IOM koolu la. Bii, m be temboo meŋ to, another moo 70, wolu be laariŋ prison kono jee. Kunu ɲinnu meŋ naata de ŋa i samba naŋ teŋ. I loota le ka a fo n ye Dukare, a ke Ala niŋ kiilaa, maakoyi i ye muruŋ dulaa to, i ye moolu meŋ be dulaa to, i ye bo naŋ jee. Itolu be funti la waatoo meŋ na, wolu be kumboolu la wo dulaa to. Jee, alitolu ka naa loo, ali ka ali daa yele Gambia kono, ali ka a fo Mansakunda meŋ maŋ sii foloo, wolu ka moolu deport naŋ teŋ. Ali maŋ malu, ali maŋ silaŋ noo, ali maŋ balafaa soto noo, ali ka loo, ali ka ɲiŋ kumoo ɲiŋ fo puru komeŋ ite be muŋ ne toodiyaa soto noo la wo to, fo ate Ala miira fula le ti baŋ? Dukare, ali a ke Ala niŋ kiilaa ye, Dukare, ali sabari. Dukare, ali sabari, Dukare, ali feeroo ɲiniŋ sila doo la, ali be Mansakunda attaque la meŋ na. Mansakundaa maŋ bo ɲiŋ kalama fereŋ, ntolu le kayitoo, ntolu ka duŋ kuuroo kono, ŋa ɲiŋ moolu tara jee. Bari niŋ nte fanaŋ n ka a ke meŋ kamma, nte doroŋ ne ye a loŋ, because ntelu ka duŋ kaŋ jee, ɲaa ka tere i be tara ɲaameŋ ɲaama, i be ke ɲaameŋ ɲaama jee. Ali ye seneyaariŋo le je naata wo, because moo si duwaa United Nations ɲiŋ, IOM koolu le de. Because wo le ye, i bota kuuroo kono ɲaameŋ, niŋ i naata Gambia wo ɲaama teŋ, kumboolu be kuma la airport to. Bari wo le ye waliŋ jee, ka trouser dii meŋ be meŋ na aniŋ samatoo. Ali i faŋolu ɲininkaa jee, Gambia jee i be ɲaameŋ. Janniŋ i be diyaamu la, ɲinnu ka ke, ɲinnu ka ke, n be naata, ali i ɲininkaa baŋ. Dukare Ala ke Ala niŋ kiilaa ye. Ɲiŋ moolu kabiriŋ wolu i ɲanta naa la, ntolu be siiriŋ airport to kabiriŋ somandaa tele 7, IOM ko ɲiŋ moolu ɲanta kafu la i ye. Naata futa airport to, i naa plane le landing permit-oo maŋ soto noo Gambia. Ali i faŋolu ɲininkaa, fo itolu faŋ kamfata mansakundaa bulu jee ko pour wo be ke noo la ɲaadii. Sulaa loota, polisoolu meŋ naata i dandaŋ, i ko dindiŋolu ye ko, ali la mansakundaa ko atolu maŋ ke banku diŋo ti, wala ne maŋ lafi ali ye taa. Jaa atolu be Gambia, atolu maŋ a loŋ muŋ ne be Libya, ali ka loo, ali ka ali daahele meeting kenoo kono, ali ka a fo moolu ye ko, mansakundaa kutoolu ka moolu deport naa ka i seyindi naŋ. Dukare Ala ke Ala niŋ kiilaa, ali kumoo ɲiŋ bondi ali daa kono. Hani moo meŋ balafaa duyaata ko, n be jumaa le fo la, Firawuna jumaa le fo la, Dukare. Kumoo ɲiŋ ali a bondi ali daa kono, ɲiŋ te kuma ti wo. Dindiŋolu meŋ naata, ali i ɲininkaa i bota meŋ kono wo. Domoroo i buka a soto, i be meŋ miŋ na, bari ko doo ye a fo ali ye ne, ko jiyo i ka wo le miŋ i be daameŋ to. Ko jiyo i be daameŋ to, i ka wo le miŋ. Domoroo i buka a soto. Jii, fonke bidon ɲiŋ, jii litre 7 bidon ɲiŋ, i ka wo le kuntu, ka i buu wo le kono, ka i sumunaa wo le kono, i naa bulaariŋ buŋ kono. Meŋ be wo kono kari 8, kari 9. Je, wo be wo joo to de daameŋ to, wo ye wosi, a ye wosi, a ye wosi, a ye wosi. Nte ye wuli ŋa wo katoo ke, ŋa maakoyiroo ke fo Ala ye wolu bondi wo kono, wo le naa i futa Gambia. Je, hani muŋ ne si, ite ka loo le ka a fo ko mansakundaa kutoo ka moolu deport naŋ, i maŋ sii foloo. Ɲiŋ te chance ɲiŋ nandi wo, Dukare Ala ke Ala niŋ kiilaa, campaign ɲiŋ na, ali wolu bondi ali daa kono, Dukare Ala ke Ala niŋ kiilaa, ali wolu bondi ali daa kono. Dukare ŋa ali daani. Gambia ɲiŋ ne mu i la plane foloo ti pour ka naa Gambia. Kabiriŋ saafu serinkoo, n be IOM nooma. Pour que Gambia diŋolu maakoyi. Pour que seen labaŋ i ka muŋ ne ke, Gambia diŋolu biriŋ i maŋ siloo soto. Senegal niŋ wolu naata, niŋ Sampa Baa, wo le mu Senegal la ɲaatonkoo ti, naata la kuuroo kono, Gambia diŋolu ka a fo mu Senegal le. Wo le ka i safee, niŋ meŋ maŋ laa wo la, niŋ i ye Sampa Baa loŋ, niŋ i ye a la nomba ɲiniŋ, i ye a ɲininkaa, i ye a fo a ye. I ka a fo a ye nte mu Senegal le ti, a ka i safee Senegal le, niŋ i naata i jiita Senegal, i naata Gambia. Ɲiŋ ne Gambia la plane foloo ti pour IOM ye Gambia maakoyi a to pour ka naa Gambia. Senegal ɲinaŋ saŋo ɲiŋ meŋ fele, n be a konto plane saba, wo le bota jee meŋ naata Senegal. Nigeria ye plane luulu meŋ taata Nigeria. I niŋ i bee bota ɲoo kaŋ president kiliŋo le kono. Guinée Conakry, plane fula wo le taata Guinée Conakry. Mali fanaŋ the same thing wo le taata jee. Je, fo atelu ko muŋ ne, fo atelu maŋ lafi ali diŋolu le la baŋ, i ye i faa prison kono, ali ka taa loo, ali ka campaign ke, wala ali ka a fo ko, mansakundaa kutoo meŋ siita ka moolu le deport ka i seyindi naŋ. Dukare Ala ke Ala niŋ kiilaa, ali kumoo bondi ali daa kono, Dukare. Ŋa ali daani. Dukare ali wo bondi ali daa kono, ali a bondi ali la campaign kono baŋ fereŋ. Bii n be temboo meŋ to naŋ, ali diŋolu hani laariŋ, i be laariŋ kawo meŋ fo to, wo buwolu niŋ wo sumunaalu ɲiŋ kono, i be laariŋ wolu to. A bee niŋ liparoo niŋ kuuraŋo, i be laariŋ wolu kono jee de. Bari ɲinnu moolu i minaa le, because ɲiŋ moolu bota president fula dammaa, ɲiŋ moolu bota wo le to. I la president doo Tanki Matar, kara doo bota wo le to, Tarik Sika, kara doo bota wo le to. Wo siifaa meŋ be jaŋ, meŋ ye a loŋ Gambia diŋo be jaŋ, a siyaata wooro ti, woorowula. Ɲiŋ bee Gambia diŋolu le be laariŋ a kono. Doolu kari 8, doolu kari 9, doolu kari 5. Mennu taa dooyaata, wo le mu kari 2 ti. Bari n be meŋ fo la ali ye, n si a fo ali ye ko, ali diŋolu doolu mennu, ali ka a fo ko, sanji 1 niŋ feŋ, n diŋo be Libya, n maŋ a loŋ. A fo kulata le de, bari n si a fo, moo si a fo ko a maŋ tara baluuriŋ, n si wo fo ali ye. Billahi, wallahi, tallahi. Ɲiŋ moolu pareeta luŋ meŋ na i mina, moo saba meŋ ye a loŋ a be kuurandiŋ, a te bula noo la plane kono. Instead of ka i samba lopitaanoo to, moo ke de, i murunta prison kono, i be laariŋ jee. Ala doroŋ ne be londiŋ wo la, meŋ mina ke la wo le to. Ŋa doo buloo duŋ bulu, n niŋ a be polisoolu waliŋ na pour ka a dii, because i maŋ soŋ ka i bula wo. Ŋa a juubee fo ɲaajiyo bota n ɲaa to. Bari biriŋ UN na docteur ɲiŋ ko a te bula noo plane kono, a te a guarantee taa noo la. Muŋ ne, instead of i ye a bula n bulu, i ye a samba lopitaanoo to, i maŋ wo ke de. I ye a murundi kuuroolu kono, polisoolu ye a murundi kuuroolu kono. A nana a be kuuroo kono jee. Ali diŋolu le mu wolu ti. I be faa kaŋ jee, n si a fo ali ye ko, billahi, wallahi, tallahi, Gambia diŋolu prison kono, Libya kono jaŋ. N si a fo, a fo maŋ diyaa de. Karoo bi ka taa a ye faa jaŋ, maŋ moo futa baadee jaŋ, billahi, wallahi, tallahi, niŋ ali maŋ baa a kalama, n si wo fo ali ye wo. Je, ntolu ye wuli wo la, bankoo moolu bee la moolu maakoyi le, i ye i bondi prison kono, i ye i nee yaa. Je, atolu la campaign ɲiraŋo, ali maŋ campaign ɲiraŋ soto Gambia kono. Ali ka loo, ali ka a fo ko mansakundaa kuutoo le ka ɲiŋ moolu deport ka i seyindi ka taa Gambia. Moolu be faa la prisoner kono. Doolu faŋolu bi naa le, karoo tili 24. Doolu faŋolu bi naa, bari niŋ i naata ali i ɲininkaa, Dukata Jani be diyaamu la. Niŋ a moyi moolu bondi la Libya, i be nuŋ airport to baŋ. I ɲininkaa i be meŋ kono i ye a fo i ye, Dukata, Ala ke Ala niŋ kiilaa ye. Ŋa ali daani, Ala ke Ala niŋ kiilaa ye. Ali i ɲininkaa baŋ i be meŋ kono. Mennu naata teŋ, because ɲinnu mennu naata teŋ, Gambia fannaa wo fannaa moo be a kono le. So janniŋ ali be diyaamu la, ali dindiŋolu, ali i ɲininkaa baŋ i be meŋ kono, i bonda meŋ kono, i ye a fo ali ye wo. Kabiriŋ wolu wo somandaa, ntolu be siiriŋ wo joo to, be mansakundaa daani kaŋ pour landing, plane landing permit-oo. Je, airline koolu ko i maŋ a permit-oo soto Gambia bulu naa. Wo to moolu niŋ i naata i futata, i be tambili kaŋ ka i dundi biriŋ i ye information soto ko i maŋ wo soto foloo Gambia, i ye i bee murundi naŋ, ka i murundi polisoolu la boosoo kono, ka i bee murundi boosoo kono koteŋ. Wo moolu mennu naata, moo woorowula dammaa meŋ be saatee kono, a loota a faŋ ye, pour comme a ko a be sayi la a faŋ ye. Ɲiŋ tolu bee mu moo be marandiŋ polisoolu le bulu detention kampoo kono. A bee niŋ konkoo niŋ noo, i buka i kuu, i buka jii kendoo miŋ, i buka domori kendoo domo, i be i laa damitoo, i buka i laa kuu, laadulaa kuu kuma la faŋ baa la faŋ. Dukata, ali diyaamoo talaa moolu ye Gambia kono, ali feere doo ke jee baŋ. Ali mansakundaa, ali sila doo ɲini baŋ, ali be attaque la meŋ na. Dukata, ali feeroo ɲini, Dukata, ŋa ali daani. Ali feere doo ɲini baŋ, ali be attaque la meŋ na. Pointoo ɲiŋ, ali wo bondi ali la kuwo kono. Hani meŋ balafaa dooyaata ko muneŋ. Wallahi naŋ diyaamu koolaa, moo wo moo ko be campaign ke la la. Ite maarii faŋo maŋ jari faŋ pour i ye campaign ke, pour i ye tara moolu ɲaato bankoo kaŋ. Bari ite maarii maŋ balafaa soto, billahi wallahi tallahi. Nte le ka a fo ali ye, nte le ka taa kuuroo kono, nte le ka dindiŋolu waliŋ kuuroo kono, ali i ɲininkaa. Nte le ka dindiŋolu waliŋ kuuroo kono jee. Bari lama anti na faŋ niŋ i ye kayiti, n ka bori pour niŋ i ye n kumandi pour ŋa taa, hani niŋ polisoolu ye n kumandi pour ŋa taa jee, n buka taa jee. Niŋ n futata Gambia jee, banku kaari taata ntolu be jaŋ, banku kaari taata ntolu be jaŋ. Fo ali te ntolu maakoyi la baŋ, n be faa la jaŋ, n juubee baŋ, i ka moo juubee, i ka a juubee fo ɲaajio ka bo ɲaato. Jee duniyaa feŋo diyaata ɲaa wo ɲaa, ɲaa wo ɲaa, comme n ka a fo ko ɲaadi. Ali ka loo ka a fo n be campaign la pour ka mansakundaa tiɲaa, ka bad character pour ka wolu laa la baŋ. Dukata, wo kuu nte ɲiŋ to wo, ali feere doo ke wo, ɲiŋ nte wo. Wallahi ali feere doo ɲini i la baŋ. Bankoo kono jee ali feere doo ɲini i la wo. Opposition Dukata, ɲiŋ wo nte kuu ti wo. Ali feere doo ɲini baŋ, ɲiŋ nte kuu sii noo la moo la wo. Doo ɲiŋ mu Ala sogoo faŋo le ti wo. Ala sogoo le mu ɲiŋo ti. Dukata, ŋa ali daani, Dukata. Ali feere ke, ali feere doo kata, wallahi ali feere doo kata wo. Nte si ɲiŋ ne fo noo ali ye, ali ye a moyi. So ŋa mennu bula i ye teŋ to, mennu ye a loŋ ko i be siiriŋ, i maŋ tara looriŋ raŋo to. Wolu le mu moolu ti mennu ye a loŋ ko, doolu be jee wolu siŋolu katita le, doolu be jee ti to wolu siŋolu ye i lipa le, i te wuli noo la pour ka loo. Doolu be jee ti to wolu finkita le. So, ɲiŋ mennu be problème liŋ teŋ, wolu le be siiriŋ teŋ to. So, mennu ye a loŋ ko tana wo tanandinte i la, wolu le be looriŋ raŋo to teŋ, wolu le be looriŋ raŋo to. Pour ka be naati kaŋ Afrika kono. So, i be bondi kaŋ Maroc ka i naati suwo kono. Mennu naata Libya siloo la, ntelu le niŋ i naata ɲoo la, ntelu naata Maroc fulaayoo ɲini la, bari ntelu ŋa i tara Maroc le wo. So, ntelu le niŋ i naata ɲoo la wo. So, mennu ye a loŋ ko i be siiriŋ teŋ, wolu kay, wolu nafaa wo nafaandinte wolu la, wolu fenke le fo i ye problème, doolu be jee ti to, i ye wolu lipa le fo i siŋolu buka loo noo, doolu be jee wolu ka taa dokoo la, doolu be jee moolu le ka i buloo duŋ i koto ka i cika. So, wolu le mu ɲiŋ mennu ye a loŋ ko i be siiriŋ teŋ to. Bari mennu be raŋo to, wolu le fisaata domandiŋ. Haa. So, keebaa fuloo meŋ be jee ti to. Ɲiŋ keebaa fuloo doo be finkiriŋo le mu. Doo te feŋ feŋ diŋ noo la, i bee finkiriŋo le mu. Niŋ i be i samba la daa wo daa, i ka i buloo le duŋ i koto, i ye i wulindi, i ka i buloo le fenke. Keebaa ɲiŋ faŋo be futa la Gambia jaŋ waatoo meŋ na, a ka moolu ɲininkaa le, fo a be Gambia le baŋ, fo a be Libya le baŋ. Wo silankayaa te faŋ, faŋ, moo bee le bota a nooma. So hani saayiŋ, a si n na keebaalu ɲini le sii fo i ye ko i ye moolu, i ye i maakoyi, i ye i maakoyi. Pour meŋ si a kendi noo ko moolu si bo noo Libya ɲaameŋ to. Because hani saayiŋ i be deemaaroo ɲiniŋ kaŋ ne, i ye feeroo ke pour i si i maakoyi noo. Minnu ye a loŋ ko i be kumali fo kaŋ, minnu ye a loŋ ko i niŋ siloo maŋ ɲoo taa. Dukare kana wolu la kumakaŋolu danku. Ŋa feere ke doroŋ ŋa bula n na moolu nooma. Fo n si i bondi noo feeroo kono ɲaameŋ to, ŋa bula wolu nooma n si i bondi noo feeroo kono ɲaameŋ to. Bari ka a fo ko coalition le be moolu murundi kaŋ, ŋa keta teŋ na seete teŋ ne wo, doo ŋa wo bee muta ŋa i fayi n kooma doroŋ. Moolu mennu be botaariŋ Libya kono ka feeroo ke ka i murundi naŋ ti to. I ye bula wo kuwo nooma wo. So buto, n be forum o muumee bee la kontoŋ na, moo mundiŋ too la na kontoŋ na, na lamoyi kuu ɲiŋ maa kaŋ. Ok, buto wo fo ɲaato wo. Ala baraka, Ala baraka wo. I niŋ i baadiŋ Malaŋ Sambu Siise.